itu bagas garejaon kelani jongjong mahita saluhutna. Hudul mahita saluhutna. Tapuk kama acarata tapai hutihu ma acara na ngarong dihita nuaeng maredde mahita sian bukwedde nomor 353.
susah. Hamudongan saha porsiaon, namar pungudo hita nuaing di bagas joroon, lau pabor hatto dongata, padita Amir Hasahatan Silitonga STH BSM, tu udean, inganan parsatok kinani, di bagasan habot niroha dohita saluhutna, lau pabor hatton, namar tangiang dohita tutuhatta, anggiat tarapul sude keluarga dohot pinoparna laos huhut namadok mauliate dohita tu debata siala saluhut pakkobasion pinatupani padita Amir Hasahaton Silitonga saliling ngoluna atong songot tadda ni holong ni rohatta tu keluarga dohot tangyakta tu debata jongjong mahita taidehom ma buku edde nomor 334 nasajol ma ikom mate. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Nunga dilehokko anakmu Tuhan Yesus Kristus tuhamatean ala ni dosa nami. Jala di pangulu hodo ibana asa dapotan hati goran dohot hangoluak kami. Asi maroham dihami. Saya jari jala saya puli mahami. Asa unang madele hami. Ala naung di jauho dongan namion padita Amir Hasahatan Silitonga STH BSM patuguma hapor siaun nami jala pabenget marohanami makirim di hangoluan sogot asahot hami marpakirimon dinalau madalani dalan si dalanan nami nanaing pasahatom mudopetu hami sai taiti rohanami tuho ay hodo si pangapul, jala hodo haposan nami, namasigatung tuhodo hami, sahat rodi hasusudani bohal nami. Amen. Huddul mahita. Maredde mahita. Jujur ngolu dohot barita pakobasion ni amang pandita Amir Hasahatan Silitonga STH BSM. Goar
Pendeta Amir Hasahatan Silitonga, STH BSM, inganan Ari Hatutubuna, Aik Nauli 23 November Sadasia Tolualu, Ari Tardidi 25 Desember Sadasia Tolualu, Makatidakon Haporsiaon 7 Juni Sadasia 5 Tolu, Majalo Tohonan Hapad di tahun Minggu 10 November Sadasia Onom Tolu, Marhasohotan 16 April Sadasia Onom Tolu, Goar Dohot Marga di Inata Nanialapna, Porman Boru Sibuaya, inganan Ari Hatutubuna 24 Juli Sadasia Tolusia, Torop ni Pinopar na tininggal honna, Naparjolo Eirene Maria Boru Silitonga Marhamulian tu Marga Siahaan, Philip Tau Silitonga Mangalap Boru Pasaribu, Elsas Daniel Silitonga Nahinan Mangalap Boru Situmeang, Reinhard Aprilses Silitonga Mangalap Boru Sinaga, Ruth Minaria Boru Silitonga Marhamulian tu Marga Sibarani, Otto Maruli Silitonga Mangalap Boru Simanukalit, Heni Ipan Silitonga Marhamulian tu Marga Tapu Bolon, Torop ni Pinoparna 30 halak termasuk Sadanini Dohot Sada Nono, Persikolaan Nabinolusna, Sekolah Rakyat Aik Nauli Sadasia Opat Onom Sahatu Sadasia 52, SGB Negeri 4 Sopo Surung Sadasia 52 Sahatu Sadasia 55, STHM Fakultas Teologi Pematang Siantar Sadasia 5 Onom Sahatu Sadasia Onom Sada, PG SLP Negeri Sastra Inggris Tarutung Sadasia Onom Sia Sahatu Sadasia 70, Sarjana Muda Teologia Universitas Nomensen Pematang Siantar Sadasia 75, Sekolah Musik UTS Manila Sadasia 7 Onom Sahatu Sadasia 78, B. Ulaon Nabinolusna Naparjolo, calon padita di HKBP Resort Sigopulon Distrik 2 Silidung Sadasia Onom Sada Sahatu Sadasia Onom Tolu, Napaduahon Pendeta HKBP Resort Sipang Limun Distrik 10 Medan Aceh Sadasia Onom Opat Sahatu Sadasia Onom Sia, Guru SGH Sekolah Pendeta Seminarium Sipoholon Sadasia Onom Sia Sahatu Sadasia 75, Direktur STGH Seminarium Sipoholon Sadasia 75 Sahatu Sadasia 80, Kepala Biro Personalia HKBP Sadasia 80 Sahatu Sadasia 84, Pendeta HKBP Resort Bangka Distrik Sumatera Bagian Selatan Sadasia 84 Sahatu Sadasia 86, Praeses HKBP Distrik 15 Sumatera Bagian Selatan Sadasia 86 Sahatu Sadasia Siawalu, Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu Sadasia Siawalu Sahatu Sadasia Sia-sia, Naparpudi Pendeta HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota sejak tahun Sadasia Sia-sia Sahatu 20 November 2004 mamongoti masa pensiun sian hapadi tahun Laos Gaberuas Nihuria HKBP Tangerang Kota Sahatu Parmodingna tanggal 2 Juni 2026. Hari Parmodingna Selasa 2 Juni 2026. Umur ni Parmodingna 87 tahun 6 bulan 10 hari. Tuudean Kamis 4 Juni 2026. Heber 10 tolu ayat 7. Ingot hamu ma akan namanguluhon hamu napabuahon hatani debata tu hamu ujung ni pardalanan nasida ma bereng hamu jala tiru hamu ma hapor siaon nasida. Kantor Pusat HKBP Pea Raja Tarutung 4 Juni 2026 Biro Personalia HKBP.
Ima sahatna jujur ngolu dohot barita pakobasion ni amang pendeta Amir Hasatan Silitonga. Nuaeng tabegema ede pujian sian ina soripada padita. Nuaeng sahat matu acara madok hata naparjolo utusan manang mewakili ruas parhalado HKBP Tangerang Kota pinasahak matu amang situa lindung nenggolan. Shalom. Luluan na marhabo ni Roha dohot nasa urmadua. Dison di kesempatan tikion dilehot di hami songon na mewakili ruas ni HKBP Tangerang Kota doho na siya situa. Na parjolo dohonon nami ma turut berduka cita na sedalam-dalamna sudi keluarga ima di parborhani amang nataha holongion amang naburjon molosian hami ruas HKBP Tangerang Kota dohot akapar haladu dohonon nami tung masih kehilangan dohami
di parborhaan ni namang naurjoon. Alay song natahapor siyai martitibedo sudi jala ido dalan ni hamatayani dalata doho pajupa doho Tuhani. Alay macegodang ditinggal hodamangon dihita saluhukna khususnya di HKBP nang ruas ni HKBP Tangerang Kota kurang si ingoton sian amangon ima akapodana jamitana ulaonna pariddionna doho sosok nasai mamudai tang lomoro hani amangon asal songoni aka ruas lumobi aka parhalado sai dituturi amangodo sai dibahe do aka puda nauli nanenggan lumubi ma di pakobasionna di HKBP Tangerang. Alani dohonon nami ma tuhamuna saluhuna keluarga lumubi ma di dainang dison margogo ma dainang nang hamuna saluhuna ya anakonna doho pinoparna taingok ma ulau ni damang amang nataha holongyon aka ulau na denggani gabe pasu-pasu may di hamu saluhuna aka pinoparna gabe pasu-pasu may totong nang di ruas ni HKBP Tangerang Kota nang aka parhalado nang dihita saluhuna molo huida taida mulai sana moding na tuwa-tuwaon sahat tu sadarion di bayhutihut saluhuna aka namar holong ni roha aka didongan na kana pasiu dongan na kapadita nang saluhuna pi aka hula-hula namar holong ni roha alani dohonon nami ma tuhamuna saluhuna keluarga na tininggal honi damang na burjoon margogo maham saluhuna bulus marohata laho pabrohaton inganan ni amangotun inganan parsartok kinane alani dohonon nami ma songon hatanina tua-tua nama dok ador haluka menna tanggoh ni lubu ador hatiti mennai dibain tugu-tugu ni horbo dihamusa loho na keluarga nang dihita na dison ruas ni HKBP saluhu nama hita pepeng nama hita sautna tujulano saur matua payuti pahopu saha matu namar nini saha matu namar nono songon amang natababor haton ima dohonon nami alani di pasu-pasu tu hatta ma persaurata saluhuna horas ma dihita utima Horas. Mau lihat emang Nuaeng Madok Hatama mewakili manang pengurus pendeta pensiun Jabodetabek pinasahak matu amang pendeta Togar Hasugihan. Na marhabat ni roha kami sian keluarga pendeta pensiun sa Jabodetabek mewakili 80 halak mahami nuaing aladang buih roha kami sudi terakhir 20 halak dohami ala gudang memang kustugu-tugun nama jadi adong di bandang orang hipas orang sehat jadi saat ma tabi ni kami salutna tuhamu lumu bituinang tu keluarga salutna di son perjolo dono nai mamuliate tu huriaon tu paditata do tu parisesta songon padita pecil hami macelas rohanami harga do hape akan na pensiuni nang penong pensiun ale di huriai mamuliate gurang mariamu salutna dalang dia ma toktong nang tujuluan niarion molo akan na pensiun moding buitong torop asipata lungud do roha mulumoding pandita na pensiun apalagi
molo mangula na sida di distrik na sekian, tinggal di sada distrik na sohiay mana di si mangula, molo moding matsayoti do naro jala akapadita pe olodoti na hadir. Dungi muliate do dohono nami, tu akadongan nami padita na sopetsiud do pe las rohanami, buih hamuna rapita mengadupi paborhaton parmodeng ni amang padita Silitongon. Jadi di kita saluhutna lumubima di keluarga, amang padita Silitongon termasuk dalam perintis di punguan padita pensiun saja Bodetabek. Alai nungamang napiga na sida, borhat padita Hutabara ma dungi menyusul ma padita IPT Simatupang, dungi Roma muse borhat amang padita Silitongon. Wingot nami do aka pangulaw na sida matsedinggan lao pasadahon sudi aka padita pensiun sa Jabodetabek. Jadi alanay muli ate madi hamuna keluarga, jala pos rohanami, tuhat tatoktong madongani doot mangaramoti hamuna saluna lumubi di inang, anggiap manang tutik kinaro nang penong korat amangon, boitong rapita sa punguan di komunitas padita pensiun sa Jabodetabek. Pas mainang, margugumainang, asaboy mo sa pajupang disihita sa luhut na. Ima pangudon nami to inang. Jala, siyan sada ni rohanami di punganon. Siyan sada ni rohanami di punganon. Pasadon nami do, songon pengganti krans bunga, jala ido soma lupa tu pahami. Ditika cara sonod do, pasaton pengganti krans bunga hami, aidanga pala buibe upataruhami krans bunga anggot rumah duka. Iso mau pasatami pangidohami matuinang bendahara lau pasaton. Naparpudi ma kenangan nami tuamang padita Silitongon lilinggo amirap ditarutung tiki dispoholon na sida au di kantor pusat saat ro demang napajupang di dia inganan sada na matsarga siya namang padita Silitongon terus mangalehon semangat di bagasan ekkel di bagasan las niroha dohot di bagasan puda matsarga doi jadi tangyang nami masaluhut na sudah kapadita pensiun margugumainang gajang ma umur ninang dohot sudi aka yanakon namang paditaon paupuna do pinoparna di dia BP hamu marhubas tuhat tama masumasu do mangaramoti hamuna mau liate ma. Todu tima carata madok hata sian mewakili sude pangula full timer pinasahak matu amang pendeta oloan nenggolan. Loloan na marhabot ni roha iso kami jongjong so nanedo ni padita ritonang ami mapadita uluan nenggolan na mawakili sude pangula nago tikki molo sude pangula nago tikki lobi matuluri halak molo sude padita na aktif lobi 2000 halak ima hajong-jongan nami di son. Nama ngojar rohakku roh apala de tikion parjulu ima songo padita. Di rohakku tungi sebe padita bolong marujungulu tamado ikon tatapon berengon keluargana tangyak konon aisi sada toho nadohita. Napaduahon nama ngojar roha ima ala leleng do mangulan na tua-tuaon di distrik
Palembang distrik nganaku parjulu sama preses periode pertama mulai siap bangka ate nang ate tahun 2004 satu tahun 2006 terpilih magabe preses tahun 2006 lupus Mei 2010 sia lalu di distrik Sumbaksel asa adong may hira 10 tahun lapatan na niboto parwahod do sude akka bugas pangulaw ni na tua-tuon sa liling di Palembang binigedo baritai parsitutuan marhobas dalagudang na tininggalhon na tua-tuon akka nauli sa liling marhobas mulai siyan reso bangka satu preses di distrik Sumbaksel napatuluhon na mga zarroha ba pasti tehero para Palembang keluarga si Barani ate ito jadi pasti do molo roa dison hadir awison atong mara sa otik mga puli roana alarap pami di Palembang 4 tahun da turut berduka da ito si ito do hudok ko nala baru ni Padita alih ada umang ulo pertangyangan di Jabuna Sida tapi tikini si Barani dang di siete saya ingat deh alih sampai sonari dak kari pe hujalang si Barani teh sampai sonari sugari nian ala maulu pertangyangan di situ poton si Barani mau naruh aku tikini alih guyom mazona teh saya ingat deh ima nama ngojor harorokku jala saliling di Tangerangon ang undo piga-piga hali yang Jepang airong do sahali 2 hali yang merubas di son ate natutuay nang baru si Boya ala kebetulan adong iso dong at tubuk kuna burju si tua lidung nenggolang na doko kata nakaning jadi sari doko do rojo apa tua merubas su Tangerang masih holiba bani harohoma horas ma bapa udah da apelas honak mendokok kata amu si mendokok kata sesama nenggolan arawa jono do aron na tua-tua tu nenggolan ini man ngano nate jadi di damang do dai nang punguan na marhabok ni roha mauliate madi harorota salu na so ni nang haroron yakka amanami Padita Pasiun lebih kurang 15 hubereng ison molotu ngapala tumoro peha musyak kami marsyatu sama hita hami akka na mangulos sermonon partangyanganon ate ay parbatten no pedang apala sudi hubereng naro mungkin alan yak partangyangan mete bayang gahu soroho doro sa Jakarta bah alan si hol ni rohakku amereng na tua-tuaon doh keluarga di son alani ngai betikina marumur manungain bapak tahun li walu bulu pitu lobi luar biasa upatak kasih na tanggal 2 itu pehami paborhaton Padita Sitorus yang Cibubur marumur 62 tahun jadi salisina 25 tahun mengingoti mernidai makilalahoni inang na tua-tua baru si Boya dohonokku ngahok be rohamate paborhaton na tua-tuon dedo ngatagas be na tapi lungur roham alay dohon nami do ngatagas be saliling ngolum rak do baba na burzoda jadi tu hatta mana mga bulinang malu bereng do pe inang anggoy nang ngokku bereng olo dulu bisa sampai 10 tahun senar waktu do si pas totong ate mama kan tetap sehat luar biasa baunang malani nang laudo ngamu magodangon las galeho daong lomodo pero nami si pasak inang da margugo semangat imailele nami las rohanami bolo-bolo pedo akka komunitas na pensiun inang tujay tujulu ima tu inang
anak, semua anak-anak peparan kami berharap tetaplah mencerminkan sebagai peparan keluarga pendeta yang baik. Kamangda, totong mak, elelek nami, idia pehamu, marhuria, gabe ruas nabur jumahamu, perhubas nabur jumahamu, di hurian itu hatta secara khusus di HKB, ai HKBP hiya do bapak tahun. Luar biasa do dedikasi na namar HKBP. Darong sisurahan, taka sudah tiuru launa, luar biasa. Amang Padita Amir Hasahata Silito ngaon. Alani sebagai pangula perutusan pangula nagotiki do nami ma turu berduka cita. Borhak mana dua-duai rapdoh tuhatai maibana saliling-liling na. Aibana do napuna hitaon. Sahat di bana do nanguluta saliling-liling na. Ima tangyang nami, ima hata haroro nami, oleh ate madi HKBP Tangerang Kota. Boto hami lo jado hamu. Saya dong do naik kusisari honom muna marperdumu tu parporohan na tua-tuaon. Alai nang dialang rohamuna, holong di rohamuna, takas di batu do kamu HKBP Tangerang Kotaon. Alani nak kamu pesude ruas perhala do Tangerang Kota, taruli pasu-pasu mahamu. Sude habur juam muna, baradopon na tuaton, baradopon keluarga di son. Horas madihita saluna. Tabegema ede puji-pujian sian kor pendeta pensiun.
Maret de mahita. Duk sidung maret de mangapuma sian hasuhuton. Upasatan madok hata mewakili keluarga. Mauliate ma dituhatta. Nahu parsangapi hami amang padita nami dohot keluarga. Nahu haholongi hami dongas saulaon na adong di HKBP Tangerang Kotaon. Doho ruas ni HKBP Tangerang Kota. Jongjok kami di son mewakili keluarga Silitonga. Na parjulu si pasahaton nami mauliate ma amang inang disude akka haulion dohot hadengganon nari pasaha muna tuhami ima di parsaur matuaon ni amanami molo tungadong amang nahurang lobi di pajalo nami tuhamuna saluhuna di ulaon parsaur matuaon ni amanami nauk tapado-pado di tikyon. Tangi ako kamu mamang sudi hami terlubi ma inanami na ditinggalhon ni amanamion. Asa sehat-sehat di mana jala sigajang umur boy dope mamemehon akapoda nauli na denggan tuhami akka sudut nauposo tarlubi ma tuaka pinoparna asa dohonon nami ma songon hata ni situa-tuai songo pangapuos yak kami keluarga Silitonga tikoma inggiring-giring na bulung nai rata-rata di hatapasu di hatapoda terlubi ma tangiang napi nasahamuna tuhami sai pasautom ma amatta debata tuhat tama nama masu hita saluhuna amen. Mare de mahita. Jesus
Marhite-hite goar ni de mata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni toddi parbadia, amin. Alai naeng matakas boto omuna ale akadongan, taringot tu akka naung modingi, asa unang marsa kamu songon akka naleban, naso marpakirimoni. Ai molo porsea hita, naung mate Jesus dohot hehe, sadok togi honon ni debatado rap dohot Jesus, nang akka naung modding marhite-hite ibana. Didok hata ni debata, nung ngatar bodut hamatean tu bagasan hamonangan. Aido saido sorop ni hamatean, jalapati kido gogo ni dosa. Alai mauliate matu debata naung mangalehon hamonangat tuhita, marhite-hite tuhata Yesus Kristus. Haleluya martangiang mahita. Ale amanami nadi banuagijang, mangasahon holong ni roham, huhut marningot pakkokopon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus dihau pinarsilang. Narodo hami tujolom, pasahaton arsak ni rohanami tuho. Didahodo hami na marsak, jala na martutukian paado-pado bakeni dongan nami, padita amir hasahatan silitonga STH BSM, naung sirang siap kami sinirang ni hamatean. Marilui ludo mata nami, jala macai dok rohanami, tarlo bisude keluarga tininggal honi dongan namion. Sai bereng jala tatak ma keluarga, nang akasi solhotna. Toddim toddi parbadiai ma namad dongani, margogoihon huhut mangapuli nasida. Nunga salpu ngulu ni sada ama siat tonga-tonga nami. Nunga ditinggal hon sude pinar hamaulna. Keluargana nang parsauranna di huriamon. Nang hami pe sai paingok mahami mamilangi akka ari-ari nami. Asa dapotan rohana bisuk kami. Anggiat tarsunggul hami mamikiri ujung nilakka nami sian tanoon. Taiti marohanami do pakko, asa marha porseaon, jala marhatok tongon rohanami be tuho, asa marsigatuk tuho hami saleleng di tanood do pehami, asa tarbahek kami musema dapotoko di bagasan hati uron dohot hasangapon, jalo matangiang namion, marhite Kristus Yesus Tuhan nami, amin. Maret de mahita. Oh
Masini rohama dihamudok dame nasian debata amata dot anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Punguan saur matua, punguan nama si haulongan di bagasan Kristus Tuhatai di acara laho manutup batang amang almarhum Pendeta Amir Hasahatan Silitonga na manadikon inang boru sibuya nunga mace gudang aka hata naung dipasat baik di rumah duka suang soenang di bagasan garijaon nirangkum ma saluhutna marite hata ni debata na di suraton di buku 2 Timotius bidu 4 ayat pitu rodi ayat walu songonon madido. Nunga hupasidung paraloan na denggani, nunga hupaujung parlojongaki, ramot hubaen ha porsioni. Diri nama di joloku tupal hati goran, silehonon ni Tuhan paruhum natigori, di arisogoti tuau. Alai dada holan tuau, tu saluhut nado tahe aka na makaholongi ha pataron nai ima sahatna diala inang boru sibuea dok sude poparan ne amang almarhum Pendeta Amir Hasahatan Silitonga manangi sepe nadong di Portibion songon dia pe profesina molonunga marsirang dot na hina holongan ni roha pasti dolungon rohana. Ala molo mangadopi hamatean hita adong 2 hal disi nasoboi terlepas parjolo ma pardagingon na paduahon partodion sian sudut pandang pardagingon tariluilu hita. Ala pardagingot taon nunga marsirang bedot na hinaholongan ni rohata. Jalaladang terlepas itasian pardagingon didok Tuhan ido masyurupan mahamu manao nakana duduki. Ay ido dalan laho mangulaon patik ni Kristus. Nina di Galatiaon ayat 2. Di sialan ido hitah na hadir di bagasan nombason. Baik na hadir di bagasan rumah duka. Nunga mangulahon parsuru ni Tuhani. Na tua-tua nami di sondongan sesama pensiun amang almarhum nunga godangon na rabat-rabat mardalan nunga godangon na somamboto perubahan-perubahan dalan adong maon naro di wilayah Jakarta adong maro siantang rangon alai ala dirahut pardagingoni para lealeoni suang soinang ruas ni huria pe nang pelayan full time pe hadir di bagasan obaso nalamar sirang nama hitasian pardagingon dot na tua-tuaon. Alai molosian sudut pandang ni pardagingon ini adalah akhir kehidupan manusia. Berbanding terbalik do molosian sudut pandang partodion. Justru ini adalah awal untuk masuk kepada kehidupan yang kekal selama-lamanya. Atong molo hita manatap di bagasan sudut pandang partodion, sebetulnya amang ini bukan berakhir, tetapi justru mengawali perjalanan panjangnya. Hita hadir di son lau merayakan perjalanan panjang yang diawali. Mari teh hamatean ni halak amangon. Ala memang hita dangro sian Portibion. Ale rosian banwagi jangdo. Na adong di daging tahun tinggal do di Portibion. Na rosian Portibion. Alayala surgoido sambulon itondita. Tu surgoido nata 7. Ima namang leona pulapul tutong-atongan ni keluarga. Asa inang molotung nahinaholongan ni roham. Amang kapten Oto Maruli Tua Silitonga ama Alden tidak bisa hadir.
di acara pemakaman ayahanda tercinta. Alai sasitong na yang gotang yang na pasti do mardalan satu apuan ni debata manangnya kon inang asa margogo laho manguduti laka-laka tu aka ari na mangihut. Jalanang penunga sipul lamangon sian portibion alayanggo parbue ni tangyang na ujung oluna mardalan do torus. Laho dioloy debata mandongani ala inang dok sude poparan na ditadikon. Ido posne rohata. Alani tarapul masude keluarga. Marhite na rapak tabege na kining. Songon dia pardalanan ningolo ni na tua-tuai na jolo. Luar biasa gajang na. Luar biasa godang na akapakobasyon naong di dalani almarhum uju di ngoluna. Kami na hadir di son adong do nunga selevel anak-anak adong do nunga selevel pahopuna di son. Akana full time. Ala ni gajang ni umur na di loan debata. Tuna tua-tuaon pola walu puluh pitu tahun. Jala nakining tiki ujala ngamu di tiki tempat transit. Gabe hubayak kon ma aka inang nahundul di son senior nami. Nga godangon naong parjolo. Tamat nama rumah tanggay. Lulus nama rumah tanggay. Nang peposo dope umurna. Alai terbukti doi pangramotion ni debata. Mangramoti sude akan nahinaholongan ni rohana. Ido tong pos ni rohata. Ala inang pe pasti do diramoti debata. Songon na di bagasan trupuk bagasan ombason. Dang holan amangan non na mampu margogo mengakhiri pardalanan na di Portibion. Marhite na manjaga haporsyawan na hala inang pe. Pasti do margogo lau mangradoti haporsyawan ninang. Gabe ina sitiruon songon amang na tua-tuai na gabe sitiruon. Tuham yak kasudut na poso. Tarapul ma sude keluarga. Margogo ma melanjutkan kehidupan yang pasti sudah Tuhan persiapkan di tonga-tonga ni keluargaon. Andorang so di alap di bata ama sian tonga-tonga ni keluarga muna. Margogo mana kita aka pelayan full time manguduti aka pakobasyon na di luan debata dope di bagasan ngoluta asa tong uju adong dope kesempatan tabain ma akan adenggan sitiruon tuaka dongan naboy tahubasi uju di paluas debata dope makobasi. Molo amangon terkenal do dengan statementnya abal naya teh. Kalau Gus Dur itu aja kok repot gitu. Jadi take it easy. Take it easy abal nih kayak gitu aja gitu. Lapatanna sesuatu hal yang menurut Amangon tidak perlu untuk diseriusi, take it easy lah. Asa tetap kita sehat jasmani, sehat rohani. Sehat-sehat manang aka senior nami di son nahina holongan. Mace godang si tiruan siak kamu amang. Tangnya kok kamu hami sudut na poso, utangnya kok kami hala amang saluhutna do ala inang keluarga. Asa tong hamusak di ujung ningolu muna na di leon debata tetap manjamitai di aka ari-ari na di leon debata dope di bagasan ngulu ni aka senior nami. Margogo maita salutna laho manguduti aka ari na di leon debata dope di bagasan aka ngoluta pribadi lepas pribadi jala naing magabe si parjamita hita di aka ragam ni gulmit ngoluta debata mana masu-masu. Amin martangnya kita. Tuhan debata hodo namamboto bona dohot ujung ngolo nami ganuk marsada-sada. Alai di pardalanan ni aka ari-ari nami dilalahami do ho nama ngiring-ngiring hami nama masu-masu hami. Molo di bagasan nombason sian sudut pandang pardagingon nunga marujung be pardalanan ningulu naposo mamang pendeta Amir Hasatan Silitonga. Alai sian sudut pandang partodion bona doi dalan masuk tuhang oluan nasa liling ni liling na. Atong leon mapul-apul na sumurungi tuina nami boros ibuya. Suang-suang nang tu sude aka poparan na ditadikon na tua-tua namion. Pasu-pasu pargugoy apuli ale Tuhan tarlumobi anakon nasida. Na pasti macelungun rohana dang boy laho mandulo na tua-tua nasidaon ima mang Kapten Oto maruli tua Silitonga manang ama Alden.
Asa margogo nasida le Tuhan, tarapul nasida nang pedang boy hadir di bagasan ulaon dok ni rohaon. Pos rohanami nang sude hamina hadir di son, baik aka pelayan full time manang naong pensiun, manang keluarga, dok sude ruas ni huriam nang huriam HKBP Tangerang Kotaon. Pasu-pasu mami salut na mangulaon tugas na dileoko dope di ujung ni di sisa ni ngolu namion. Atong nang di rangkaian acara dope nana yang diuduti sa tu acara perbadaan ramoti salut na samarha ujungan di bagasan haret tahun. Pinuji pinasangap maho di bagasan Kristus Yesus mertangiang hami tujolom. Amen. Ditiki marendeanon pinasat mati kitu keluarga do tu akan naso mamereng dope jenazani amang alani partikian. Jala maritei taparasiang partikian alani nunga botari. Marinde mahita. Mana moto
Tapati bumalakata. Tapati bumalangkata. Tapahatok mainang. Mangarade masudia kapandita sa tapajono tupeti jenazah. Ayak sada, taulah kau naik sada, kau naik sada.
pasu-pasu Tuhan debata maho, lau ruar dohot lau bongot, olat nion, rodi saleleng ni lelengna. Amin. Mari dehita. Acarata tabuam matu perbadan ada di situ acara penguburan